May hahay. Hi. Hahay. Hi. Di naman mo usog. Ilat na mong gusto. Katawa na sila. Pinugos yung isa. Hindi katawa. Hindi katawa. Isa kinirang kabero na eh. Katawa. Hindi katawa. Hindi ba katawa? Ato traho ni, dili man bodo yan tayo ni. Nipit tis lalo man atugdad. Si Iba mo katawa eh. Paningot na. Pero magkasama na kayo. Sige.